Parai na kapon si parok wala dak ke kitab long ke tok do. Alang litum sodia na tuwang lo. Sodia pen aku di mo along di mo ke la ke sip sagor adung lo. Hadak nang dolo. Haladak harukre hinira flikebra trok aningkan. 1246 aningkan. Si ahum patum si halatum la parok atum manang plung lo diung muk pen diung muk kali dimo pen dimo along dam lo te non da tek dam long ji ahum atum kikim dolong non anta dolang hal so dolong atak si non anta gari dam bom la national highway te hala bom la pen haladak pen Jorhat adung anang plung tulo ahum matum nang plung silatum di mapur nang dolo di mapur pen aku ahum matum thak naga tum ngali ahum matum si parok atum phan aku nang plung tulo nang plung pianing kan lo ma labang na tum ning doek nang po ala paro Krepora Tom Kebra Trok aningkan 1536 aningkan si parok atuma phan di mapur pen nang plung lo la pen alang litum la di parok atum remdet si alang litum nang dolo dak mai bong mai bang pubadi mai bang pubadi mai puge sok pubadi sok atibuk pubadi haladak sok do aprang ke non ke sok tiki bang we chong hoi pot lo ni aprang ke ti hidi me pik hada non ke sok ta tiki ke yer sovet ke tiki latum ta selet tu pik pak aparok atum ta karbiatum par selet mucot pusi bang yathat karbiatum ta selet pik atum lo ben parok atum nang selet tu mucot lo ben halatum nang do dak North Kachar Hills pu nangedo ke Pharo Creek Phora Thom Kebra Throk aningkan la prang si karbi la pen kukia tum ke do etler nante na ilitum le ilitum ke dake refugee ka lilu itum bangsa binong tum manglo da